السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. الحمد لله الذي تتم بنعمته الصالحات. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Sininna ata mateppe'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala engkae hadir. Alhamdulillah, degaga ada kaminang sitinaja enrengnge kaminang masero lebbi yaddampe-rampeyang ilalenna iye subue, sangadinna werekkada mappoji marajata ri sese alebbirenna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya engkae nassabari pada to engka pole ilalenna iye subue, mappitangngi tanra ateppe simatata ri sese alebbirenna Puangnge. Magi nengka makkedaka mancaji tanrai ri to mateppe'e. Engka werekkadanna Pangulutta Raghib As-Sirjani, iyako meloko mitai to mateppe'e, itai sempajang subunna. Nasaba iyetu subue pa mawatang enrengnge marejjing. Tapi iyanatu saba'na subue engka to alebbireng nappunnai, de'e nappunnaiwi sempajang laingnge. Termasuk di antaranya keutamaan salat subuh berjamaah itu, Pak, engka dua malaikat sabbiki. Kegai iyero malaikat sabbiki? Iyero malaikat jagai onna wennie, Pak, lettu subuh itanaiwi ri Puangnge. Magaga itu atakku musalai? Nakkeda malaikat pangonratta mappammula onna wennie, "E Puang, usalaiwi atammu rigau engkana papole sempajang." Lantas malaikat yang baru pun ditanya oleh Allah, "Magaga muro iro atakku mupolei?" Nakkeda malaika'e, "E Puang, silaloku tapanonno takko lawita iro atammu makkasiwiyang." Kemuliaan salat subuh itu, Pak, karena ada dua malaikat yang silih berganti dan itu senantiasa mendoakan kita. Aga paddoangenna, Pak? Malaikat akan berdoa, "Allahummaghfir lahu warhamhu." E Puang, taddampengi iro atatta, Puang. Takkamase toi Puang ri alena. Nasaba iko ibolaini addampenna sibawa masena Puangnge, Pak, idi'na tu tau sogi tongeng-tongeng. Ampunan Allah kita dapatkan, rahmat Allah kita dapatkan demi Allah. Okkoni tu pammunro cenninna iye tellae teppe mappesona ri ale malebbi'na Puang. Tennapodo iyewe pappideceng ipapolewe, insya Allah naritiwi mate, Pak. Naritiwi mangolo ri Puangnge. Na engka mancaji pattulung matu esso melo tallele ri pammasena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salam dan taslim yaddampe-rampengngi ri ale malebbi'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siddie Nabi pada toha kirampengekki onna wennie, maladde marilaleng mappoji ri umma'na. Di dunia Nabi begitu merindukan umatnya. Bahkan sampai-sampai para sahabat pun iri kepada Nabi. Makkeda Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Majeppunna maladdekka naseng maruddani ri to ripojikku." Makkutani sahabat e, "Aga taniaga idi to ripojimmu, e surona Puang Allah Ta'ala?" Makkeda Nabitta, "Antum ashabi, iko naseng sahabatku." Tapi aga naseng Nabitta, "Iko melo ko mite tau kaminang ripojikku. Hum yu'minuna bi wa lam yarani." Nigi-nigi to matepperika na de nengka natuju mataka salama tuwona, iyanatu to maladde upoji tu. Idi maneng, Pak. Idi. Nabitta maladdeki na. Maga tanrena pangulutta Abu Bakar, Pak, hanya digelar sebagai sahabatnya Rasul. Iya ko sahabat e mateppe, Pak, sitinaja. Mereka hidup dengan Nabi. Nita pangkaukenna Nabitta, Pak, sitinaja mateppe. Tapi idi iya de e nengka derita Nabitta. Sitinaja memekki napoji Nabitta magai. De nengka irite Nabitta nasaba pakkita kassara. Naiyakia malalengi bateta mappoji enrengngi mateppe ri alena. Maka apa balasan kita, Pak? Nabitta luar biasa. Bahkan Nabitta narampe melo'na mate. E Puang. Sininna peddi'na amatengengnge. Sininna peddi'na amatengengnge. Semua pedih dan sakitnya sakarat itu, ya Allah. Aja talengngi ummakku, Puang. Iya maneng nakasi tapatottongeng. De nulle molai ummakku. Batena Nabitta pojiki, Pak. Batena Nabitta melo mewaiki. E Puang, jika sekiranya begini sakitnya proses sakratul maut itu, jangan Kau timpakan kepada umatku. Alenna na iya maneng messangi. De nullei. Tapi ternyata, Pak, isapu aru tamaku. Kita pantas untuk mengelus dada. Batena Nabitta melo mewaiki, tapi ternyata idi mato massarisengi aleta ri abirasangengnge. Idi massarisengi aleta ri asolangengnge. Persoalan dunia kita tergesa-gesa, persoalan akhirat kita tidak pandang untuk menundanya, Pak. Maka ayat yang terakhir dibaca tadi oleh imam kita, Pak, itu adalah teguran. Apa kata Allah dalam Al-Quran? "Wa kanal insanu ajula." Wa kanal insanu ajula. Iya metto ti di rupa tauwe, Pak, maderri memekki je mapperri-perri, tapi untuk urusan dunia kita begitu. Persoalan akhirat, la haula wala quwata illa billah. De' garo nengka, Pak, to masiri. Iyero HP ta narekko engka to talipongiki, Pak, masessa pappeneddingngi narekko de' nayakka. Tapi panggilan azan yang Allah tuntutkan untukmu, biasa to makkeda matupi. Iya ko HP ta mu dipakkajili-jiliki, tapi narekko pabbangngi moliki de' najampangi. Wa kanal insanu ajula. Coba kita perhatikan. Tacoba gere tagguri, Pak. Na de'na yappunde tuttu iye awatangengnge. Wa man nu'ammirhu nunakkishu fil khalqi, orang-orang yang dipanjangkan umurnya oleh Allah pasti nunakkishu fil khalqi, Pak. Semakin Allah panjangkan umurmu, semakin dekat engkau di awal penciptaanmu. Ketika kau lahir, kau lahir dalam keadaan lemah. Kau makan ketika engkau disuapi. Kau mandi ketika engkau dimandikan. Suatu saat akan seperti itu. Engka matu nengka wettu, Pak, na irapi iro wettue. To melo makkuraga na lennye pakkuragae. To melo manre, Pak, de' nanulle makkamalewe watakkalewe. To melo cemme, to e paccemmeki. Kapankah waktu itu akan datang, Pak? Pasti kita akan dapatkan seperti itu. Maka rumus yang berlaku pada kehidupan ini, Pak, tasappai. Akkaresoki, Pak, de umangingi padakki. Iyako maladdai tapikkiriki decenna linota, tapakkutui akhiratta. Demi Allah saya sampaikan, Pak, dunia bukan persoalan yang untuk ditinggalkan. Tapi iyaro Puangnge nakkelori ri idi, iyatu linomu aja je napakatunako. Makanya tu panritata, Pak, narampengekki. Iyako meloko mita tanra-tanranna to ipakkalebbi ri Puang Allah Ta'ala. Siapa mereka, Pak? Orang-orang yang diselamatkan oleh Allah dari fitnahnya dunia. Apa maksudnya? Mereka yang punya dunia, tapi dunia tidak mampu membuat mereka menjadi budak-budak kesibukannya. Nasaba iyako idi napuata, Pak, napannajaki. Aga saba'na? Nasaba iko idi napuata isalai. Tapi bagaimana orang hebat itu? Mereka yang memanage dunianya untuk dekat dengan akhiratnya. Punya pekerjaan tapi tidak melalaikan, punya jabatan tapi tidak zalim, punya kesibukan tapi tidak melenakan. Kenapa? Semata-mata hanya untuk Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya saya sampaikan, Pak, iya metto tu ko degaga siri i bolai, Pak, degaga teppa tu. Taparajang ada, Pak, pakkulingekki. Iya ko de makkasirisengngi alemu, Pak, degaga teppa'mu tu. Saya mohon maaf, Pak, kalau saya lancang. Kenapa? Nasaba Nabitta mi mappedakki. Al-haya'u syu'batun minal iman. Iyaro siri'e pasese pole ko teppa'e. Berarti iya ko engka to yolli ri Puangnge, nabboko-boko to makurang siri. To makurang siri itu, Pak. Maka tanyakan pada diri kita. Iya ko de tulle makkasirisengngi aleta, Pak, cukkuki anakta. Aga tapadangngi anakta, Pak, narekko napadangngi, maneng kaya tasuro massempajang di tamamukka. Maneng kaya tasuro makkasiwiang naiko lagi de. Makanya, Pak, rasa malu itu perlu kita hadirkan dalam hidup ini. Tania iro, Pak, itellae siri narekko mega agaganna tauwe idi mangimpuru, tania. Iya motu jolo makkasiriseng, iya ko mite te makkasiwiang uppanna idi. Iko tite te mabbere jama, tatanai aleta uppanna to idi. Kenapa Bapak dan Ibu? Sebab maladdaki mitau, Pak. Kita khawatir jangan sampai kehidupan ini Allah akhirkan, tapi ternyata kita belum cukup persiapan kita untuk menghadap kepada Allah. Maka Ramadan napassadiangaki Puang Allah Ta'ala barakka temmaka-maka, pammase temmaggangka, addampeng temmaka loanna. Maka rugilah kita ketika keberkahan, rahmat dan ampunan itu kita sia-siakan. Namun terkadang kita lalai terhadap apa yang Allah berikan kepada kita, hadirin yang dimuliakan oleh Allah. Maka inatu saba'na gurunna Pangulutta Imam Syafi'i, Sayyidina Imam Malik. Karena engka wettu, Pak, nabbere pengajian ri muridna. Ketika itu, mattengnga lawi bicaranna Pangulutta Imam Malik, tampekka to patamangi anre, Pak. Datang orang membawakan makanan, natiwirengngi pappedalle. Sisenna tame tauwe, Pak, bawa aga-aga, sininna ero to tudangnge, Pak, nabage-bage manenni kasi. Dibagikan satu persatu. Tak terkecuali pun Imam Malik mendapatkan makanannya. Kato kasi naruntu. Pada toha to ammengngi iro anak gurunna, Pak, lolongengngi pappedalle, we, rennu paje. Mario ladda, Pak, lolongeng dalle. Mereka gembira karena mendapatkan rezeki. Tapi ternyata makkomo, Pak, marennunna mariona tappa nite Pangulutta Imam Malik. Demi Allah, Pak, Pangulutta Imam Malik silolona ipalenna anrewe ko yolona. Ketika makanan itu diletakkan di depannya, Makkasemengngi anrewe ipelenna, Pak, sibawa taddenne'na wae matanna. Menangis. Terri. Kutani anak gurunna, "Aga paterriki?" "Ya Imam, kenapa engkau menangis? Bukankah ini adalah nikmat yang pantas untuk kita syukuri?" Makkeda gurutta, "Bateku sukkuru iya nulle de' no pada mana bate." Makkeda anak gurunna, "Pekkoi bateta sukkuru?" Makkeda Pangulutta Imam Malik, "Eh, anak gurukku, iyetu kasi narekko engka aga-aga ulolongeng uterri, setiap tambahan yang Allah titipkan nikmat dalam hidupku, maka saya akan balas dengan air mata. Aga saba'na? Masiri ka okko Puangnge." Magi umasiri? Makkeda Pangulutta Imam Malik, "Pak, tabe narekko engka tersinggung, tabe." Aga naseng Pangulutta Imam Malik, "Masiri ka naseng, aja amma megae anre labe'e ri tigerroku, na iya pakkasiwiakku de' nasiaga." Aja amma megangngi pappenyamenna Puangnge nawarekka, tapi ternyata pakkasiwiakku ibila jari mupa, Pak. Ini iman, Pak. Werekkada teppe iye. Kenapa sampai-sampai Imam Malik berkata seperti itu, Pak? Manessa-nessa to panrita, imam yang luar biasa, malu. Maladde'i masiri okko Puangnge, Pak. Maka inaro kapang naseng Puang Allah Ta'ala ilalenna Akorangnge, Pak. "Wa ja'alna lakum fiha ma'aisy qalilan ma tasykurun." Alena Puang Allah Ta'ala pakengkangki aga-aga ipake tuo, tapi ipitte tanawarra, Pak, to macce syukur. Namo mabbali bola ke masigi e, Pak, matana to alena lo mabberjama narekko dega teppe'na, tabe, Pak. De' uherang, Pak, saya tidak heran. Sebab mage panggilan itu adalah iman. Dan iman ini, Pak, ziyadatul iman bi ziyadati ta'ah. Iman akan bertambah ketika ketaatanmu itu bertambah. Dan iman akan berkurang ketika kualitas ibadahmu pun berkurang. Artinya, iyako engka pakkasiwiatti ipapole, Pak, maka iyanatu papole amencingeng teppe. Tapi narekko mabelaki ko pakkasiwiangnge, maka itu yang membuat kehidupanmu kosong tanpa iman. Maka apa yang selalu kita minta kepada Allah? Allahumma inni as'aluka imanan daima. Eh Puang, tapannennungengi kasi teppe'ku. Magai, aja amma pole cappu-capputa, aja amma pole mate-mateta, na de'gaga teppe maddibola ilalenna watakkaleta. Makanya gurutta tabe. Makanya gurutta mengajarkan, Pak. Aja mupalabai wettummu bokko ele'i. Jangan kau biarkan waktumu berlalu ketika pagi sebelum kau meminta kepada Allah agar kau dijauhkan dari takdir-takdir buruk. Nasaba iyaro tauwe, Pak, makkitoto maneng. De' nerisseng makkeda toto aga melo napalengngi Puangnge hari ini, kita tidak tahu, Pak. Apakah takdir hari ini adalah takdir baik atau justru takdir buruk? Maka Allah memberikan kita kesempatan berdoa ketika kau salat. Makanya tabe bagi kami, Pak, yang toppahangngi ada yang dinamakan dengan doa kunut. Itu sebenarnya, Pak, doa yang luar biasa. Magi nengka makkeda kapang, ilalenna okko tu pappaddoangeng kunnui, okkoni tu pammonro marilloki ri Puang Allah Ta'ala, mammagi-magi napabelaiki pole pappetoto majae iya essoe. Yeko engka patoto pura napappetotorengngi Puang Allah Ta'ala esso Kammisi masala-sala, wedding jaji pabbarakka'na paddoangengngi ilalenna kunnue, Pak, napinra Puang Allah Ta'ala itu pappetoto majata. Apa bunyinya, Pak? Bukankah dalam doa kunut itu kita selalu baca, "Allahumma hdina fi man hadait, wa afina fi man afait, wa tawallana fi man tawallait, wa barik lana fi ma a'tait." Di mana doa yang saya maksud, Pak? Wa qina birahmatika syarra ma qadait. Wa qina, wa qina birahmatika syarra ma qadait. Eh, Puang, iye pale narekko engka pappetoto majaku iye essoe, wa qina syarra ma qadait, tapabelaingakka, Puang, tapassalai, Puang, narekko engka pale pappetotoku pura maja ilalenna iye essoe, Puang. Mudah-mudahan dengan doa ini, Puang, Kau mampu menjauhkan takdir-takdir buruk itu hari ini untukku, ya Allah. Iyanatu paisanna paddoangeng kunnu'i. Itulah hakikat daripada doa kunut, khawatir kita, Pak. Berlindung kita kepada Allah agar keburukan takdir yang Allah telah berikan kita untuk hari ini, tennapodo napassala-sala mabelai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Abala iya engke melo polaiki, tennapodo napabelaingiki Puangnge. Sussa iya engke napappetotorengngi Puangnge, tennapodo napassalangekki Puangnge. Sininna atassalangeng iya engke napappetotorengngi Puangnge. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala menjauhkan itu di dalam kehidupan kita, Pak. Itulah hakikat daripada doa kunut. Makanya Bapak dan Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, appesanreki ri Puang Allah Ta'ala, Pak. Tapakabarui teppe'ta, tapencengi siri'ta ri Puangnge, akkitaiwi aleta ri akkita atunangengnge, tennapodo napakarajaki enrengnge napakatanreki Puang Allah Ta'ala. Paccingi atitta nasaba pappepaccing tauba. Tapakabari pakkasiwiatta nasaba akkabarungenna eteka madecetta. Sarekkuammengngi deceng iya engke maladde yakkattai. Insya Allah, tennapodo ipappada-padai bateta. Narekko linota melo ipapole, tapakkutui Puang Allah Ta'ala narekko akhirata yang ngollirekki. Kenapa? Ketika kau bangga dengan kehidupan duniamu, tapi kau tidak pernah berbekal baik untuk akhiratmu, maka dunia hanya akan sampai di titian kuburmu. Yang menemanimu hanyalah amal-amal baik dan burukmu. Amal baik yang kau siapkan akan menjadi teman terbaik. Amal buruk yang kau kumpulkan akan menjadi nestapa dalam kuburmu. Sehingga ulama kita memberikan sebuah hal yang luar biasa. Akkaresoki ri wettu tuwota, appigauki ri wettu mawatatta, apa pole ambe melomu makkasiwiang makkareso, tenna pole elo ulle'na Puang Allah Ta'ala, tubuhmu hanya semacam tubuh yang kaku, terbujur tanpa punya laku, karena sejatinya kehidupan ini hanya iman dan rasa malumulah yang berlaku di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Segala benar datangnya dari Allah, segala khilaf keliru datangnya dari pribadi hamba. Wallahul muwafiq ila aqwamit thariq. Wabillahi taufiq was sa'adah. Tsumma assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.